Ri khou vha ṱanganedza hafho kha Redice Pictures. Nṋe nga madzina ndi Tendani Lady T, ndi wa Mushasha. Kha ri vha roṱhe kha ḓora ṋamusi musi ri tshi khou amba zwinzhi zwine zwa ḓovha zwi tshi khou kwama heḽi ḓuvha ḽa vhafumakadzi nga u tou rali. Vha zwi ḓivha uri miṅwahani yo pfukaho murahuni hangeini ho vha na zwinzhi nga maanḓa zwe ra vha ri tshi ḓi zwi pfa ri tshi khou ḓi aluwa hu tshi khou ambiwa nga vhafumakadzi. Vhafumakadzi vho ita hezwi, vhaṅwe vho ita hezwi. Ri tshi amba vhafumakadzi vha mihaga vhane khavho vhunzhi havho vha ḓivha vhaṱaleli vhatikedzi vha Redice Pictures, ngauri ndi hafho ha hune khaho ra vha ri tshi khou guda zwinzhi nga maanḓa, ri tshi khou sedza nzulele na nyimele dzine vhafumakadzi vha vha khou ṱangana nadzo tshifhinga tshoṱhe. Fhedziha ri na muyeni washu kha ḓora ṋamusi, ndi vhafunzi Vho Mawelewele. Ri ḓo vha ri tshi khou amba navho, ri tshi khou sedza uri afha kha lwendo ulu lwa vhafumakadzi ndi zwifhio zwine ra nga swikelela hune ra to dzhena vhudzikini hazwo, vhudzivhani hazwo, ri wane uri aiwa ri nga kona u vukulula zwifhio kana ri bvise zwifhio zwine ra nga kona u zwi sedza nga maanḓa ri tshi khou sedza heḽi ḓuvha ḽine ḽa vha ḽa vhafumakadzi ḽa ṋamusi, ngauri ndi hafho hune khaho zwinzhi zwi vha zwi tshi khou ḓi itea ḓuvha na ḓuvha. Vhunzhi ha vhathu vha vha tshi khou ḓivha, vha khou ḓi amba uri haiwa ndi uri dzinndwa dzine dza vha hone miṱani dzi kwamana na vhafumakadzi fhedzi kana hani, ngoralo zwithu zwinzhi nga maanḓa. Mara ṋamusi ri khou ṱoḓa u amba ro sedza mafhungo ono khou tou kwama vhafumakadzi na uri mufumakadzi vhukuma ndi nnyi. Vhafunzi, ri khou vha ṱanganedza kha Redice Pictures. Ndi khou livhuwa. Ri khou vha ṱanganedza. Ndo livhuwa zwihulwane, ndo livhuwa tshifhinga tshe nda tshifhiwa na u lumelisa vhaṱaleli na vhathetshelesi vhane vha ḓo kona u ṱalela heyi program. Ri tenda uri hu na zwinzhi zwine ra ḓo zwi bvisela khagala. Muhumbulo muhulwane ndi u lingedza u fhindula mbudziso dzine dza vha hone na u ṱalutshedza zwiṅwe zwithu uri zwi vhe khagala. Nga mulandu wa uri dziṅwe dzi phoswo dzine ra ita sa vhathu ri dzi itiswa ngo u sa ḓivha. Ndi zwone. Zwino ndi vhona uri ndi zwavhuḓi u vha na tshifhinga tshi nonga hetshi u itela uri hu ḓi thusalea vho vhathu vhanzhi, uri vhathu vha songo isa phanḓa na u ita zwithu zwo khakheaho, ngauri vhukhakhi vhuṅwe na vhuṅwe vhu na masiandoitwa a si avhuḓi. Ndi zwone. Vhafunzi, ṋamusi ri khou tama u amba ri tshi khou sedza nzulele heyi ya vhafumakadzi ngo to angaredza. Khamusi ri thome hafha uri musi ri tshi khou amba nga vhafumakadzi sa vhathu ri vha ṱalusa hani? Ndi vhona uri fhungo ḽa vhafumakadzi ri ḓo ḽi pfesesa khwine musi ri tshi humela murahu tsikoni. Ri nga si pfesese mufumakadzi kana muthu arali ri songo thoma he muthu a thoma hone. Nahone ri nga si mu pfesese ra sa ḓivha uri uyu o itaho uri muthu a vhe hone kana mufumakadzi a vhe hone o vha a tshi khou ri a vhe hone zwi tshi khou itelwa mini. A thi vha khou vhona goloi ya Mercedes Benz, goloi ya BMW, goloi ya Ford, vhaiti vhadzo vho vha na tshipikwa. Vha ḓo zwi vhona zwori a dzi fani nga mulandu uri zwipikwa zwa hone a zwi fani. Zwino uri ri pfesese vhafumakadzi ri humela hangei murahu. Tshithu tsha u thoma tshine nda ḓo tshi amba ndi tsha uri mufumakadzi u thoma kha pfesesiwe sa muthu a sathu pfeseswa sa mufumakadzi. Tshifhinga tshinzhi ndi vhona ngori ri shumisesa zwa mbeu kana gender u ambesa nga mufumakadzi u fhirisa u amba nga mufumakadzi sa muthu. Mufumakadzi ndi muthu. Ndi tshi khou zwi ambiswa hezwo ndi khou itela uri identity yawe i songo ṱumanyiwa na mbeu yawe u thoma. Kha i ṱumanyiwe na vhumuthu hawe. Ra amba mufumakadzi sa muthu ri mufha tshikhala tsha uri zwi amba uri zwithu zwoṱhe zwine muthu a tea u vha nazwo na ene sa muthu u fanela u vha nazwo. U fanela u vha nazwo. Ra amba nga zwikhala zwa vhutshilo sa muthu u tea u vha nazwo. Mara ra ambesa nga musadzi ri ḓo muthudzela thungo. Ra amba nga pfanelo sa muthu, ra amba nga pfanelo dza vhathu na ene sa muthu na ene u a vha nadzo. Sa muthu Mudzimu a tshi musika, and this one ya dinanyana, a tshi musika nga tsiko. U eḓana na munna. Na vhanna vhanzhi a vha ḽi ṱoḓi. Mufumakadzi sa muthu u compete na munna kha area iṅwe na iṅwe ya vhutshilo nga nnḓani ha fhethu huthihi. Hafha huṅwe hoṱhe munna na mufumakadzi vha ya fana. Vha ya lingana. Ndi muṱani fhedzi he musiki wawe a ri munna kha vhe murangaphanḓa wawe. Only there. Hafha huṅwe hoṱhe ri nga vha ri khou amba kha zwa mabindu, ri nga vha ri khou amba kerekeni, ri nga vha ri tshi khou amba mishumoni yo fhambananaho, ri nga vha ri khou amba kha zwa politiki, ri nga vha ri khou amba kha zwa vhurangaphanḓa. Kha tshipeisi tshiṅwe na tshiṅwe tshi re hone vhutshiloni, mufumakadzi u a compete na muthu wa munna ngauri ndi muthu. Vha dovha vha zwi humbule uri musi Mudzimu a tshi vha sika vhuvhili havho, hu pfi o vha sika a tshi ḓifanyisa na ene. Now munna ha fanesi na Mudzimu u fhirisa musadzi, ra ri musadzi u fananyana na Mudzimu. Nga nḓila ḓe? Ndi zwone zwithu zwine zwa ri kanganyisa, ndi zwone zwino khou itisa uri vha wane vhafumakadzi tshiṅwe tshifhinga vha tshi nyadziwa. Munna o sikiwa a tshi fana na Mudzimu, na musadzi o sikwa a tshi fana na Mudzimu. Fhedzi phambano ya vha nthihi ya muṱani. Aha, phambano ya vha ya muṱani. Phambano ya dovha ya vha ya zwine vha ḓo vha kha tshitshavha. Vhafumakadzi vho vhumbiwa ho tevhelwa uri vha tea u itani kha tshitshavha. Ndi vho mme. Vha fanela u vha na dzi features dzine dza ḓo fulfill that role ya u vha mme. Vhanna mivhili yashu a i nga fani nga mulandu wa uri zwine ra ḓo ita tshitshavhani a zwi nga fani. Now u fhambana hashu ndi uri mufumakadzi u different kha munna nga itsho tshipiḓa tshe nda tshi amba, a zwi amba uri u inferior kha munna. Okay. O to fhambana na munna ngauri ndivho yawe a i fani na ya munna. Ngauri mufumakadzi u ḓo vha mme, mufumakadzi u ḓo vha muimana, mufumakadzi all those things ndi dzi features dzi mu itaho mufumakadzi, mara a dzi mu iti uri a vhe fhasi kha munna. Vha dovha vha tshila vhoṱhe vha tshi lingana. Ya, vha tshila vhoṱhe vha tshi lingana. Munna o to fhiwa role muṱani fhedzi uri kha range phanḓa, kha vhe ene ṱhoho, a range phanḓa, mufumakadzi a tshi khou tikedza henefho fhedzi. Hafha kha maṅwe masia oṱhe a vhutshilo zwi khou lingana, ri a fana. Mara vhafunzi, musi ri tshi sedza zwo ralo, ri wana uri vhunzhi ha vhathu vha tshinnani vho ralo a vha zwi tendi hezwo zwithu. Zwi amba uri kani a vha zwi pfesesi. Ndi mafhungo a sa zwi pfesesa, ngori vha ḓo wana uri o ralo a muthu wa munna na muthu wa mufumakadzi, havha hu na zwithu zwo no khou itea hafha muṱani, ngoho ndi ya uri houḽa mufumakadzi u ḓo tea u vha fhasi, a tsele fhasi, a tende uri ndi fhasi, munna hu vhe ene ono dzhia tsheo kha tshiṅwe na tshiṅwe. Ndi ḓo vha ṋea tsumbo. Zwo vha zwi sa ḓo pfala uri mufumakadzi nga tsiko a pfi u fhasi, ngeno a songo tou nanga u vha fhasi. Hu na Mudzimu o dzhiaho tsheo ya uri ndi khou vha sika. Zwino Bivhili i ri vhoṱhe o vha sika a tshi ḓi fanyisa. Zwi amba zwi tevhelelaho. Mudzimu haho kha tshivhumbeo tsha muvhili, it's not physical. Mara zwi to amba uri Mudzimu o dzhia, ndi ḓo ri mini, o dzhia dzi attributes, o dzhia zwiṅwe zwithu zwi re khaye, a zwi ḓisa kha riṋe, uri riṋe nga kutshilele ringe Mudzimu. Now Mudzimu a nga si lavhelele mufumakadzi a tshi nga ene a songo mufha zwine a funa nga ene ngazwo. Kani ndi fhala hune ra ḓipfa vhathu vha tshi ḓemba vha tshi ri ha ri ḓo vha ri tshi khou ṱanganedza vhafunzi kana muḓinḓa wa Mudzimu tshiimoni tsha Kristo. Zwo luga hezwo. Ndi muḓinḓa wa Mudzimu tshiimoni tsha Kristo. Na mufumakadzi arali o vha e mufunzi, zwa tshi ḓo vhidzwa ngo ralo, uri ndi muḓinḓa wa Mudzimu tshiimoni tsha Kristo, ngauri vhoṱhe ndi vhaḓinḓa vha Mudzimu. Zwino ndi khou tama uri heḽi fhungo ḽi bvele khagala kha tshitshavha ngei, uri ndi muṱani fhedzi hune nga mulandu wa roles, nga mishumo, ndi uri u vha murangaphanḓa ndi mushumo, u vha mutikedzi wa murangaphanḓa muṱani it's a role. Zwo guma. Mara a zwi dovhi zwa amba uri ndo amba uri u fhambana na difference a i ambi inferiority. Uri vho fhambana a zwi ambi zwo uri ndi vha fhasi. A huna tshine mufumakadzi a vha tshone nga tsiko tshine tsha fanela u shumisiwa u munyadza. A huna, ngauri zwoṱhe zwo itiwa na munna o humbuleliwa uri naye u fanela u vha tshipiḓa. Ya, uri zwoṱhe zwine mufumakadzi a vha zwone at the end zwi a benefita munna. Ngauri at the end of the day zwoṱhe zwine mufumakadzi, a huna zwine zwa nga shumisiwa zwa vhufumakadzi kana ndi mafhungo a dzi period kana a zwi shumisiwi u munyadzisa, ngauri zwi thusa onoyo, zwi thusa na lushaka, zwi thusa na u vha hone ha vhana. A huna na tshithihi tshe Mudzimu a tshi vhea kha muṅwe, kha musadzi kana kha munna, tshine tsha tea u pfhi tshi tea u nyadzisa musadzi, ngauri tshiṅwe na tshiṅwe tshi na tshipikwa tshatsho. Vha zwi humbule uri why mufumakadzi a tshi nga tewa u dzhielwa fhasi a kandeledziwa, ngeno intellectually and academically a tshi compete. Ende ndi zwone. Nṋe ro dzhena zwikolo na vhasidzana vhane vha vha tshi ri fhira. Vho Phophi Ramathuba ndi premier zwino. Ri nga vha amba nga nḓila ine ḽifhasi ḽa vha ngayo, vho ḓala vhafumakadzi. Mudzimu a tshi khou sika mufumakadzi ho ngo mufha maluvhi maṱuku. No, hu to vhori Mudzimu o ri fha vhukoni nga u fhambanana hashu. Vhone vho rali vha na sia ḽine vha ya mphira ngalo. Arali ra nga fhiwa tshipeisi tshine ra khou pfhi ri khou bveledza vhukoni hashu, zwi ḓo vhonala uri hu na zwine vhone vha vha khwine khazwo kha nṋe. Vha humbula uri Mudzimu a tshi sika mufumakadzi o ri a si zwavhuḓi munna a tshi dzula a eṱhe. Nga iṅwe nḓila, what God was saying is this: life is not complete without a woman. Now arali hapfi vhutshilo a vhu ngo khunyelela hu sina musadzi, hetshi tshine ndi uri arali zwino ro vha ri na puzzle hafha, ha vha na tshipiḓa tshithihi tsha puzzle tshi siho. Tshi sihoho. I vha i songo fhelela. Good. Now hedzi dziṅwe dzi hone, a ri dzhieli fhasi ngauri a i fheleli. Zwino arali Mudzimu o ri munna a zwavhuḓi a tshi dzula eṱhe, vhutshilo a vhu nga iti hu sina muthu wa mufumakadzi, ngori vha ḓo zwi humbula uri zwiṅwe zwe Mudzimu a vha a khou ṱoḓa, it was to populate the earth. Ndi mafhungo uri hu bebiwe. Ende fhungo ḽo beba ḽo ambiwa Efa o no sikiwa. A ḽo ngo ambiwa Mudzimu a tshi khou amba na Adamu. Vha ḓo humbula uri Mudzimu o vha na nyambedzano na Adamu vha vhavhili, ha kona u ḓa Efa. Zwino zwi khou nḓisa kha ḽiṅwe fhungo. Zwe Mudzimu a amba na Adamu sa murangaphanḓa, Adamu o fanela o zwi vhudza mufumakadzi. Musi mulingo u tshi ḓa kha mufumakadzi, mulingi o dzhia advantage ya uri mufumakadzi ho ngo fhiwa information ye Adamu a fhiwa. Adamu sa ṱhoho o vha o fanela o educator mini mufumakadzi uri Mudzimu vha ri, mara hola a vha sa zwi ḓivhi. Sathani a kona u ḓa a trika hola wa mufumakadzi. Leadership vha sedza u feila ha Efa ho itiswa na nga u feila leadership ya Adamu. Ngori Adamu ho ngo vha na tshifhinga tsho uri a gudise hoyu mufumakadzi wawe, a mu vhudze information, a kona vha vhona nḓivho. Yes. Musi ono vha sika vhoṱhe, Efa ono vha hone, o kona u amba zwo beba na anda na ita mini. U kha u beba na anda zwi ḓisa role ya mufumakadzi. Mudzimu a tshi ri a zwi nga iti munna eṱhe, u a zwi ḓivha zwa uri tshipiḓa tsha uri hu bebiwe vhana a tshi nga vhi hone hu sina muthu wa mufumakadzi. Ndi khou amba uri vha lavhelesa mushumo wa munna kha uri ṅwana avhe hone ndi muṱuku badi. Ngauri munna u tonga muthu ono khou ya banngani a deposita tshelede, zwa vha zwo fhela. Zwa vha zwo fhela. Musi hu tshi vha na uri ho mufumakadzi u khou thoma muimana 9 months yoṱhe, dzi changes dzoṱhe dzi no khou ḓa kha muvhili wawe, all those things zwi na hoyu wa mufumakadzi. Ende zwi dovha zwa shandukisa na mvumbo yawe. Na mvumbo yawe na shape yawe. Ndi ngazwo tshiṅwe tshifhinga mushumisani hezwi u tshi pfa vhathu vha vhanna vha tshi vhonyala mufumakadzi wawe nga murahu musi ono vha na vhana vhavhili vhararu kana vhana, zwa affecta ṱhamusi shape yawe. U pfa zwi tshi sumbedza u sa thanya kha vhathu vha vhanna. Muthu ane o vha pregnant a vha na ṅwana, a vha pregnant a vha na ṅwana. Zwi khou itea kha muthu muthihi a dovha lwa vhuraru. Why a tshi fanela u vhambedziwa na musidzana wa 16 years a sa ḓivhi u vha pregnant? Nga u vha wavhuḓi, nga u vha attractive. Ende zwi konadzei. Vha lavhelese mufumakadzi e muimana. Mufumakadzi e muimana arali e ṅwana e muthihi, zwa uri ndi nnyi o no khou nyaga Kentucky a ri ḓivhi zwa uri ndi nnyi kha ṅwana na mufumakadzi. Zwa uri nga murahu musi ambiwa Kentucky ndi nnyi o no khou nyaga Mageu a ri ḓivhi zwa uri ndi nnyi kha munna na mufumakadzi. Mara vhanna ndi vhone vhane a vha zwi pfhi, vha soko ri ini ni a dina. Hu khou dina nnyi hafha mathina? Hu khou dina nnyi? Na uri ndi mishumo ya nnyi? Zwi mahaḓani a nnyi? Vha khou zwi pfesesa. Zwino vha ḓo wana uri zwiṅwe zwi itiswavho nga vhushaedzi ha nḓivho, nga mvelele, na nga uri kha vhanna vha tshirema ro alusiwa hani. Mara ndo vha ndi khou nyanga u dovha nda amba ḽiṅwe fhungo nda ri mufumakadzi sa muthu u na u thanya hoṱhe he Mudzimu a mufha. U thanya ha mufumakadzi a u pimiwi nga munna, ngauri munna ha ḓivhi mufumakadzi. Mufumakadzi u ḓivhiwa nga o musikaho uri o thanya u gumafhi. Ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine a ri zwi pfesesi. Vha ḓo wana muṱani mufumakadzi a tshi kona kha zwa tshikolo, munna a tshi tou khwakhwarudzha. Ende a songo challengewa munna ngo khwakhwarudzha, ngauri maluvhi a nangiwi na vhukoni ha vhunangiwi. Mufumakadzi a nga kona vha wana a tshi khou wana na dzi PhD, a tshi khou phasa, wa munna vha wana a sina na dzangalelo. Hezwi zwine ho mufumakadzi a vha zwone zwo konesa, ho ngo ita tshithu a revhe nazwo, o to mangala a zwezwo. Tshikoloni vhana vha tshi khou funziwa, hu soko vhona muṅwe ṅwana ono soko mangala zwa metsi a khou zwi pfa badi. Hezwi vhaṅwe a vha zwi pfi, mara hoyu u zwi pfa badi u ṱavhanya. U vhona havha vhaṅwe vha khou mufhedzela tshifhinga, o itani uri a zwi pfe u ṱavhanya. So u thanya ha muthu hu pimiwa nga Mudzimu, a u pimiwi nga vhaṅwe vhathu. Ndi uri nḓivho yoṱhe. Alright, kha ri ambe nga havha vho, ndi ḓo vha amba avha vha America na havha vho co-founder ya software, vho Bill Gates. Vho Bill Gates vho dropa out kha iṅwe ya yunivesithi ya maimo a sa hafha ḽifhasini, Harvard. Habe muthu hapfi ndi drop out, zwi amba uri ho muthu u ya nga hezwo zwa hetsho tshikolo ho ngo thanya. Mara vho bva vha drop out hangei, vhane kha space tshavho tsha personal vha kona u bveledza zwithu zwi no pfi dzi Microsoft vha si na nḓivho ya yunivesithi. Mushumisani ndi songo vha mangadza ndi tshi ri yunivesithi dzoṱhe na syllabus dzoṱhe dzi re hone hafha shangoni nga tshikolo a dzi koni u pima u thanya muthu. No. A dzi koni u pima u thanya ha muthu. In fact dzi a mu limita. Ndi ngazwo vha tshi ḓo wana muṅwe muthu o phasa ana masters. Habe masters zwi khou to amba uri o ita o specializer nga heḽi sia fhedzi. Huno vhutshilo ho ḓala zwithu zwinzhi. Ndi zwone zwine vha ḓo wana muṅwe ane u to vhala dzibugu generally. Vha ḓo wana a tshi fhira hoyu wa masters. Ngauri holo o ṱanḓavhuwa. Ende ndi zwiḽa zwine ra wana vhafunzi o ralo a tshi khou amba uri u khou tea u specialize nga hezwi. Muthu wa hone na mushumo une a tshi wana u khou ṱoḓa mushumo tshetsho tshithu tshifhedzi. O guma henefho. O limited. That's why ndi khou ri hezwi zwithu kha ri zwi dzhiele nṱha, na vhanna kha ri zwi dzhiele nṱha, na society kha ri zwi dzhiele nṱha, uri u thanya ha muthu, ri tshi khou amba nga mufumakadzi nga maanḓa, a hu pimiwi nga muṅwe muthu. Ngauri vhafumakadzi ndi vhathu vhane vhana ri nga to vha vhidza uri ndi mini, dzi jack of all trades. Ngauri arali a hone hayani mufumakadzi vha ḓo zwi vhona vhafunzi, u ya kona u bika, a khou kuvha, a khou swiela, a khou koropa, o beba ṅwana muṱanani, a mu tsitsa, a mu ḽisa, hu khou itiwa zwiṅwe nga fhaḽa, a muthu muthihi. A tshi khou dovha a vhona uri nṋe ndi na zwiḽiwa, zwiambaro zwanga zwi ready. Okay, why mufumakadzi, why muthu o no khou ita zwithu zwingafho a tshi ḓo dovha a nyadziwa kha tshitshavha? Ndi ḓo vha ṋea zwiṅwe zwo iteaho ngei hashu. Ḽiṅwe ḓuvha ndi uri ndi tshi khou vhuya mushumoni kerekeni, tshikovhelelo ha vha ho na mvula nga maanḓa. Ndi tshi to swika hayani nda wana nga mulandu wa muya ho dzhena muhashela hafha sitting room. Hu na dzi tiles sa zwezwi dzi no to fana na dzedzi. Ndo wana mufumakadzi o fara mopo u khou u mopa maḓi. Nda ri khaye, nda ri dzulani fhasi, i ri ni ndi ni thuse. Nṋe nda dzhia mopo nda vha ndi khou cleaner. Ndi khou nyanga u vha vhudza zwiṅwe zwithu, a zwo ngo dzhia tshifhinga tshilapfulapfu ndi soko pfha ndi khou neta. Nda ri kha nṋe muṋe, nṋe ndi khou neta nga mopo. Vha sathu fhedza na sekenze ngani? A thi khou amba hezwi zwiṅwe zwishumo shumo zwine vhafumakadzi vha shuma. Zwa nḓela uri hu na zwithu zwine rine vhathu vha vhanna a ri khou zwi dzhiela nṱha nga vhafumakadzi. Ngori a tshi khou mopa, o vha a si khou mopa fhedzi ḓuvha ḽoṱhe. Hu na mishumo minzhi ya vha khou shuma. Mara nṋe ndi tshi tou mopanyana ndo no neta. Ene u vha o neta lungana nga hei miṅwe mishumo minzhi minzhi nga nnḓani ha mopa. Ende u bva nga matsheloni arali a hone ḓuvha ḽoṱhe hayani, vha ḓiri vha tshi vhuya mushumoni vha ḓiwana a tshe o ima. A tshe o ima. Ende tshiṅwe tshifhinga zwiṅwe zwi sa thuluga. Apfi mathina ane a thu ita mini? Mara ri tshi khou balelwa u pfesesa uri zwishumo shumo zwa mufumakadzi zwo ḓala. Zwo ḓalesa. Ende hezwo zwi fanela u ita uri a vhe na tshileme. Ṱhamusi vha sathu fhirela phanḓa, hu na iṅwe case ye ya vha hone, muṅwe munna o vha o funzea, o fhaṱa nnḓu, a tshi shuma a tshi hola zwavhuḓi. Mufumakadzi o vha a tshi sala hayani. Zwa soko ḓa hanefha vhukati uri u khou mu divorce. Ho itea zwithu zwe uḽa munna a songo zwi humbulela. Hangeini vha muvhuso vha ri houḽa munna vha khou pfha uri zwi amba uri houḽa musadzi u ḓo tou ṱuwa. A thi ho ngo ita tshithu hafha muḓini. Ndo fhaṱa nnḓu, ndo renga dzigoloi. Zwino hangei vha mbudzisa mbudziso vha ri ri khou nyaga vho malana lini, vha amba. Vha ri ri khou nyaga u vha vhudzisa mbudziso. Mishumo ine mufumakadzi wavho a vha a khou ita hafha hayani i a tholelwa muthu na a tou pfhi mushumi. O no ḓo thusa hafha nnḓini. A ri ee. Vha ri a hola. Vha ri ee. Houḽa munna a ri ee. A ri zwino tsheo ya khothe ya ri ri khou humbela uri ri khou sedza dzi rates dza kuholele zwino kwa domestic worker vha muḓini. Ri tshi ya hangei he na malana hone, ri khou tea u calculate uri vhone vha kolodaho mufumakadzi vhugai. Ngauri arali ho mufumakadzi o vha e na mushumo sa vhone, vha ḓo wana muthusi wa u shuma zwe a vha a khou shuma. I tshi calculate tshelede ya wana i tshi fhira 800 and something thousand. Hapfi divorce i ya phanḓa provided vhone vha tshi ḓo fhiwa mufumakadzi heyo tshelede. Ndi khou ḓa kha fhungo ḽavho ḽa uri ndi ndeme ya mufumakadzi. Khothe yo vha i khou sumbedza munna uri mufumakadzi ndi wa ndeme, uri o sala hafha ene a tshi khou cleaner, a tshi khou ṱanzwa vhana, a tshi vha ambadza, a tshi vha tshikoloni, transport ya tshikolo i tshi ḓa a vhona uri vho namela vha safe na zwoṱhe, a kuvha, a cleaner, a bika, ha ḽiwa na zwoṱhe na mini. Hoyo mushumo u a ṱoḓelwa mushumi. Why uyu mufumakadzi a tshi nyago to pandelwa sa muthu a sina mushumo? Ḽi khou pfala vhafunzi. So ndi vhona ngori ra zwi dzhia nga heyo nḓila yo uri mufumakadzi ndi muthu. A ri na mathada. Ende a ri mukali. Ndi khou fhirela phanḓa kha mafhungo anga. Kha vha fhirele phanḓa. A ri mukali nga sia ḽe Mudzimu a fha munna ḽa vhukoni hawe. Ngauri nda ndi khou ḓa kha yeneyo mbudziso. Kha vha bvele phanḓa. A ri mukali ni. Okay, ra vhambedza vhafumakadzi nga tshavho, vha ya fhirana nga vhukoni. A vha lingani. Ra kha vhanna vha fhirana nga vhukoni. Ndi ḓo vha ṋea tsumbo. Hu na zwithu zwine naturally vhafumakadzi vha gifted. Nga vhone vhaṋe. Nga vhone vha rirwa. A ri ambe ngo ṱhogomela vhana. Ndi ngazwo vhafumakadzi vha tshi pfi ndi dzi primary parents. Nṋe thi koni u mamisa ṅwana. Vha nga si zwi kone. Hu na zwithu zwine a zwiho kha riṋe. A zwiho kha riṋe sa vhanna, zwi kha vheiwe. Ha vha na zwine riṋe vha vhanna ri a zwi kona. Vheiwe ani nazwo. Mara naho zwo ralo vhafunzi, kha vhe u vha vhanna a zwo ngo ḓala. Ndi zwiṱuku. Ndi zwiṱuku, zwi tou uri zwi vha zwi ṱhamusi zwi zwithu zwine zwi a vhonalesa kana zwi kha vhurangaphanḓa kana zwi kha mini. Zwa vhewe zwa vhafumakadzi zwo ḓalesa, mara zwi na mushumo. Mara zwino ndi uri a huna tshinopfi a si tsha ndeme. Dokotela u kona u lafha mulwadze. Mara u ṱoḓa khobula uri a mu fixele tshienda. A huna tshi si tsha ndeme. A ri kali uri havha ndi vhavhuḓi nga uri vha ita zwine nṋe nda ita. No. A zwo ngo to ralo. Ri fanela u pfesesa uri hu na zwithu zwine Mudzimu vhanna o vhafha. For example, zwithu zwa tsireledzo ndi zwashu. Ndi ḓo vha ṋea tsumbo. Arali zwino ra nga ita nḓivhadzo ra ri ri khou ṱoḓa u thola vhathu vha security, vha tsireledzo, ri khou nyanga u thola vhathu vho bika no cleaner, ra ri kha u ḓe vhanna na vhafumakadzi, vha ri vho kuvhangana, ra ri vho no khou ṱoḓa zwa security ndi vhonnyi, vho no khou ṱoḓa zwa vhanna ndi vhonnyi, na vhafumakadzi vha khou ya nga henengei, mara vha ḓo wana hu ḓo ḓalesa vhanna kha mini, kha security, ha ḓalesa vhasadzi kha mini, kho bika no cleaner. Muṅwe muthu u khou ita hei argument uri why ri sa zwi dzhieli nṱha uri hu na zwithu zwine vhafumakadzi they are naturally wired for, havha na zwithu zwine vhanna they are naturally wired for. Ndi percentage ṱhukhu ine vha nga wana i tshi crossa. Ri nga si vha na manese a vhanna no fhira vhasadzi, mara vha ḓo ḓivha hone. So ri funa u zwi ṱanganedza uri hezwi zwithu ndi zwe muvhumbi a zwi itisa zwone. Fhedzi khamusi vhafunzi, ngauri vho mbo ḓi kwama ḽe nda vha ndi tshi khou ḓa khaḽo, ri pfukele kha heḽi vhafunzi ri sedze, ngauri ri na zwiteṅwa zwinzhi zwine ra khou tea u zwi amba ri tshi khou sedza vhafumakadzi. Musi ri tshi khou sedza vhafumakadzi vhone vhaṋe, ndi ngani vhafumakadzi vha tshi swikela hune vha nyadziwa nga maanḓa dzikerekeni, miṱani, hune ra wana na mishumo vha sa tendelwi u fara mishumo ine ya nga vha hone nga ngomu dzikerekeni na tshitshavhani? Ndi zwi bva kule. Vha ḓo wana zwi bva kha mvelele. Mvelele ndi kuhumbulele na madzhiele a vhutshilo nga vhathu vhenevho vhe nga tshifhinga tshetsho vha zwi dzhiisa zwezwo, zwi tshi bva kha nḓivho ine vha vha nayo. Zwino vha ḓo lavhelesa vha wana uri zwi bva kha mvelele uri vhafumakadzi vha nyadziwe. Kaleni musadzi na khoroni o vha sai. Khoro ndi ya vhanna, musadzi a huna zwine a nga ri vhudza. Vha khou zwi vhona uri musadzi o nyadziwa hani, uri a huna zwine na nga ri vhudza. Ende ri tshi lavhelesa khamusi vha kha ḓivha hanefho vhafunzi, zwi khou nkhumbudza ha vha luambo holu luṅwe lwa Tshizulu. Arali ra lavhelesa ri khou tou ri khamusi ri khou ṱoḓa u tou vha amba vhuvhi kana hani. Havhaḽa vhathu vha na iṅwe mvelele ine khayo a vha tendi mufumakadzi a tshi nga soko dzhenelela tshithu tshiṅwe na tshiṅwe. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha vha khou tshi ita, naho i khou pfhi ndi zwimimani kana muṱani hu na mini, vha to amba uri vhafumakadzi hangei. Zwo khakhea, zwo khakhea ngauri muthu muṅwe na muṅwe kha fhiwe tshikhala tsho ḓi-prova. Ene muṋe a to feila. Zwino nga mvelele vhasadzi a vho ngo fhiwa tshikhala, vha dzula vho thudzelwa kule, vho nyadziwa. Mara nṋe ndi tshi to lavhelesa ndi mvelele. Tsha vhuvhili ndi zwine vhathu vha vhanna vha tshirema vha si pfesese muvhili wa musadzi. Vha a shumisa dzi processes dza musadzi dze nda dzi amba afho murahu u munyadza ngadzo. Kha vha ri ndi vha ṋee tsumbo uri musi muthu a maḓuvhani, vhone vha zwi ḓivha khwine ngori vha kha ḽifhasi ḽazwo. Ndi zwone. Munna o dzivhulwaho, arali zwa sokou itea kana ndi mushumoni kana ndi ngafhi, ha sokou vha na mistake kha mufumakadzi, munna o thanyaho, he cannot make fun of it. Munna o dzivhulwaho u ḓo thusa houḽa mufumakadzi. Ndi ngoho. Ngauri u ya pfesesa uri na mufumakadzi ho ngo tou choosa heyi process. Ende tshiṅwe tshifhinga wa vha na overflow ine ya overwhelma mufumakadzi. Mara vha ḓo wana uri vhanna vha vharema vha shumisa all those things u nyadza muthu wa mufumakadzi. Vha shumisa hezwo u ya na kha vhuluvhi ha mufumakadzi. Kha vha ri ndi vha vhudze heḽi fhungo. Nṋe ndi tshi lavhelesa TV, ndi tshi thetshelesa dzi radio, vhathu vha vhafumakadzi vha dzi journalist ndi vhona na khoto amba vha phala vhathu vha vhanna. Arali zwino hepfi huna TV show hu khou ambiwa, vha ḓo mu vhona uri mufumakadzi u flowa hani. Rine vhanna ri tshi amba vha ḓo pfa ri tshi ri, you know, I think ndi vhanna hafho. Zwi vho tou nga ri zwone zwi khou tou humbuleliwa. Mara vhathu vha vhafumakadzi vha flowa. Vha nga kha SAFM vha nga ita, vha vha thetshelese, vha ḓo pfa uri vha flowa. Arali a tshi khou interview muthu wa munna a nga si match up pace ya mufumakadzi. Ndi vhukoni hezwo. Ende ndi ngoho. Ndi vhukoni, vha kona nga maanḓa u amba na zwoṱhe vha tshi khou flowa, vha fhira rine. Mara naho zwo ralo vha ḓo wana vha khou nyadziwa. Mara zwiṅwe zwithu nga nḓani Ha society ndi ḓo amba hafhu phanḓa nga nnḓani ya society na vhafumakadzi vhone vhane vha fanela u thanya. Number one, vhafumakadzi vha behave nga nḓila ine society yo vha influencer ngayo uri vha inferior. I will tell you one thing. Vhafumakadzi, muṅwe mufumakadzi ndi tshi khou amba naye heḽi fhungo a ri iṅwe thaidzo yashu rine vhafumakadzi, we focus more on our bodies than our potential. Uri kha mufumakadzi ungari tshithu, vhone vha ḓo nkhakhulula ngori vha mufumakadzi, Ndi zwone. Ungari tshithu tsha ndeme ndi uri ndi lavhelesa hani, Vhathu vha ntsedzisa hani, vhani u fhirisa u developa vhukoni he Mudzimu a mpha. Ndi khwine zwi tshimbile zwoṱhe, ngauri tshinolisa asi outlook, tshinolisa ndi skill, tshinofha muthu mushumo ndi skill. Skill. Na kha hezwi zwa vhoralunako, Runako, ee. a vha tsha sedza uri zwirumbi zwo to itisa hani, nga hafha murahu hu khou ṱhafudza, a vha tsha sedza. Vha ḓo wana uri vha vho vhudzisa mbudziso. Tshipiḓa tshihulwane ndi u testa. Ya, u pfa uri muhumbulo waṋu ngeno wo to ita hani, wo dzulisa hani, ngauri vhutshilo vhu ṱoḓa muhumbulo. Ende na musi ni tshi khou fhindula zwithu ni a focusana kha zwine na khou ita Ya, zwone. problem dzi no ḓo ḓa a dzi nga nyagi lunako. Ndo vha ndi khou ṱoḓa uri ndi dovhe ndi vhuyele hafhaḽa murahunyana uri gender a i solve problem. Problem i solviwa nga vhukoni. So u vha munna a zwi iti uri munna a vhe khwine, ndi hafha. U vha musadzi a zwi iti uri musadzi a vhe khwine, ndi hafha. Zwino vhafumakadzi vha funa u thanyela zwezwo uri kha vha ḓi develope, vha si focusese kha uri ndi lavhelesa hani. Mara zwi natural kha vhewe hezwo. Hezwo ngori Ndi uri wa to ya gai kana gai, ri ya gai, ri hafha. Ri a funa. Vha tshi ṱoḓa u zwi vhona zwavhuḓi vhafunzi, kha u vhe na zwimima zwavhuḓi. Ndi uri ndi ḓo takuwa nda ima ima, ndi uri ndi make sure uri mavhudzi anga, khofheni hanga, ṋala dzanga, zwine nda khou ambara. Ndi uri na musi tshiambaro ndi natsho vhafunzi, hetshiḽa tshine nda ṱoḓa zwori itshi ndi tshavhuḓi, tshi a kona u dzhena vhathuni, ndi ḓo tshi litsha mara nda dovha nda ṱuwa nda ya vhengeleni nda u renga tshiṅwe. Ndi zwone zwine na vha zwone, ende a zwo ngo khakhea. Ende a zwo ngo khakhea. Ende na vhathu vhane ndi vhahulwane, vha vhafumakadzi, 60 vho 70. Khezwo. Hafha u tshi khou tshimbila badani u khou reila ro ima robotoni, arali nga fha thungo hau ha vhona goloi i re na mufumakadzi, robotho dzi dzo vala, vha ḓo wana o focusa kha tshivhoni, vha ḓo wana a khou ḓi brusha. Wa zwi vhona zwori havha vhathu hezwi zwithu zwi na mushumo khavho. A zwo ngo khakhea, that's how you have been wired. Mara tsha khwinesa ndi ngazwo Bivhili i tshi ri lunako lu a fhura na vhudele Vhu a fhela. vhu a fhela. Mara tshi sa fheli ndi potential. Zwino u nga amba na vhafumakadzi uri ni songo sedzesa kha uri ni lavhelesa hani, sedzani kha uri no ḓi bveledzisa hani. Ndi zwone zwine zwa ḓo itisa uri ni rise, ni ye kha level. Ende na musi vha tshi khou amba ngoralo vhafunzi vha khou nkhumbudza zwiṅwe zwithu zwine vhunzhi ha vhafumakadzi arali ro vha ri tshi zwi pfesesa, vhunzhi hashu ra ḓo vha ri kule nga maanḓa. Nga maanḓa. Ngauri arali ni ra sedza uri ra si tsha vha na mafhungo o ṱwa ri khou sedza uri lunako lwanga ndi khou tea u ambara mini, ndi khou tea u ḓi ita mini, khofheni na mini zwoṱhe, nda fokhasa kha uri nḓivho ine nda vha nayo ndi i bveledzise, ndi swikelele zwiṅwe zwithu. Ra ri tshi ḓo vha ri tshi khou amba zwa zwino, muthu o no khou tshila vhutshilo ha vhune a vha khaho zwa zwino, vha wana houḽa muthu a khou ambara nga nḓila ine a khou ambara ngayo, a khou ḓikunakisa nga nḓila ine a khou ḓikunakisa ngayo, mara hangenoi hu sina tshithu. Ra sedza tshifhinga tshe a tshi waste tshoṱhe a tshi khou ḓidzudzanyela hezwiḽa zwithu kana u ṱoḓa hezwo zwithu uri a zwi ite ngo to ralo, uri arali o vha u tshi shumisa kha u ḓibveledzisa, o vha a tshi ḓo vha ngafhi? Vha khou amba zwone, ndi uri sa zwe ra amba a zwi laṱiwi, ngauri vhewe ni fanela u zwi ḓivha uri ni maluvha a vhanna. Ende ni fanela u zwi ḓivha futhi uri munna u kungwa nga tshine tsha takadza maṱo awe. Nga tshifhinga tshetsho. Tshetsho. Zwino ndi zwa vhuṱhogwa uri vhafumakadzi vha ḓiṱhogomele. Musadzi a nga si tshile sa munna avho thi. Vha khou zwi vhona. U fanela u ḓiṱhogomela, it's okay. Mara zwa vhuṱhogwesa vhafumakadzi kha vha ṱhogomele u ḓi bveledzisa nga lwa pfunzo. Zwi ḓo itisa uri vhanna vha si vha dzhiele fhasi. Tshiṅwe tshifhinga vha ḓo wana na zwithu zwi sa dini. Munna. He, kha vha ḓe. Na, ndi zwithu zwo nga zwi a konḓa nyana. Kha vha ḓe. Vha khou vhona group yo swa. Ndi khou amba uri gulupu yo swa nnyi na nnyi wa i dzhenisa. Ndi khou amba zwithu zwi no nga zwezwo. Mara hezwo zwithu zwi khou nḓisa kha fhungo ḽa vhuvhili uri tshiṅwe tshine tsha nyadzisa vhafumakadzi nga vhanna, it's overly dependence. Vhafumakadzi vha dependesa kha vhathu vha vhanna na fhethu hu sina ṱhoḓea. Kha ri humele murahu. Murahu vhasadzi vho vha vha sa shumi. Ndi amba holu lwo bva wa ya wa shuma, vha vha tshi dzula hayani. Hu tshi shuma muthu wa munna. Then zwi amba uri mufumakadzi ndi ene ono sala hayani. Zwi amba uri tshiṅwe na tshiṅwe u thembela kha munna wawe. Tshelede ndi yo renga mini, ndi ya mavhudzi kana ngauri ndi ene munna ono khou shuma. Zwo vha zwo luga hezwo. Mara zwo no shanduka zwithu zwino. Vhone vha ya shuma na nṋe ndi ya shuma. Huṅwe vha wana na muholo wavho u munzhi kha wanga. Mara vha ḓi wana vha sa nyagi u tika. Wa wana vha tshi khou sokou hwedza tshiṅwe na tshiṅwe nga ene ngei. Tshiṅwe na tshiṅwe kha muthu wa munna. Vhanna vha nyadza. Vha nyadza u humbula havho. Uri uyu mufumakadzi a tshi rulela zwoṱhe kha nṋe, ene a sa iti tshithu nga tshelede yawe. Afha zwi itisa hani? Ndi hafha hune hu funa u shuma muhumbulo zwino. Uri u humbulisa hani. Ngeno nga hafha ri na ṅwana ri university. Nga hafha hu na zwikene, mara ene u sokou lavhelesa. Na hu humbulisiwa hani hafha? Ndi hezwi zwine vho vhafumakadzi na tshi ḓinyadzisa hafha, ngori zwino munna ndi muthu wa logic. Rine ro itwa nga nḓila ine tshithu tshi fono vhanga tshi fono bva kha tshiṅwe tsha ya kha tshiṅwe tsha ya kha tshiṅwe, ro to itiswa zwezwo. Vhewe you are too emotional. Zwino wa vhudzisa uri zwino mara a tshi khou zwi vhona zwori ndi khou dzhenisa uḽa re university, mara a to baelwa na uri uyu a re secondary a mubadetshele transport ona. Ṅwedzi u tshi fhela u ḓi ḓa kha nṋe ri a huna mini ya hoyu, mara nṋe ndi khou bvisa ma1000 a university. Hezwo zwi a itisa uri vhanna vha thoma uri ai na afha fhethu hu humbulisiwa hani, nga mulandu wa uri hu vha hu khou dependesiwa kha muthu wa munna. Mathina zwiṅwe zwithu vhafumakadzi, zwiṅwe zwithu kha vha takuwe vha ite. Kha vha vhudze muthu wa munna uri hezwi kha vha litshe, ndi ḓo zwi ita, na hezwi ndi ḓo zwi ita, na hezwi ndi ḓo zwi ita. Ndi vhona uri kha vha vhonane na zwikene. Hezwo zwi ḓo itisa uri vha ene respect kha muthu wa munna. Mara arali vhone vha ḓi kombetshedza, vha ḓo wana tshiṅwe na tshiṅwe ndi khou enga tshelede kha vhone, mara na vhone vha nayo. A ri hani, ndi ḓo zwi amba nga heyi nḓila: roṱhe kha ri shele mulenzhe, mara munna kha hwale load khulwane ngori ndi murangaphanḓa. Zwino vhanna vhaṅwe vha nga si zwi fune, mara murangaphanḓa u fanela u hwala vhuḓifhinduleli vhunzhi. Mara iwe u no khou ranga phanḓa u songo dzhia advantage ya situation. Roṱhe kha ri thusane, mara munna kha hwale gonyongo ḽihulwane ngori ndi murangaphanḓa. Ḽi khou pfala, fhedziha vha khou amba ngoho ndi ya uri vhaṅwe vha kha ḓo zwi tenda. Ndi zwone. Ende a vha nga zwi pfesesi. Fhedziha vhafunzi, ndi khou ṱoḓa uri lavhelese mafhungo a gender based violence musi ri tshi khou ya u pendela nyambedzano yashu, ngauri ndi tshone tshiteṅwa tshihulusa tshine tsha kwama zwithu zwinzhi nga maanḓa. Uri vhafumakadzi vhone vho nga u tou rali vha nga ita mini kha mafhungo haya a uri hu vhe na u fhungudzwa ha dzinndwa miṱani, dzitsemano dzine dza sokou tutuwa, khamusi mukalaha vho lenga u vhuya hayani vha wana ndi uri u vho seṅwa nga nḓila ine wa wana u si tsha pfesesa, ho ralo hayani a hu tshena muḓifho, a hu tsha ndi uri na musi goloi i tshi dzhena nga gethe vha ḓo wana muṅwe na muṅwe a tshi vho thoma u sunguvhela a tshi ya fhethu hune a tea u ya hone nga ṅwambo wa uri nyimele i tshavha yavhuḓi hafha hayani. Ri fhungudzisa hani hedzo nyimele, vhafunzi? Muvhuso na vhorapolitiki na madzangano a pfanelo dza vhathu a khou lingedza na tshipholisa kha u fara, mara a zwi khou fhungudzea, mara nṋe ndi nga ri nga nḓila ya u ongolowa. Kha vhathu vha vhanna wo vha u tshi ḓo ri muhumbulo wo urwa, the idea of beating someone should not cross the mind. Urwa now, arali hu si urwa mufumakadzi, any other person urwa a si zwithu zwine zwi fanela u ḓa kha nṋe. Ndi na maluvhi ane ndi fanela u a shumisa. Nṋe thi tendi kha u rwa mufumakadzi kana u mu shauta kana u mu sukumedza. I've never done that. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha nga vha tshi khou mu ita uri a si tsha dzulisea. Ndo to vhutendi ho nthusa nga maanḓa. Ndo aluwa kha muṱa une ndi a i ḓivha family violence kha vhabebi vhanga. Mara ndo dzhia decision ya uri hezwi ndi nga si zwi ite. Ngori tsho thoma nṋe sa muthu wa munna, mufumakadzi ndi mufunwa wanga, mara ndi funa u mu ṱhonifha as an adult. Ndi muthu muhulwane. Ndi funa u mu dzhia sa adult. Number 2, ndi mubebi wa vhaṅwe vhathu. Number 3, u na vhathu vha hawe. U na vha dzikhaladzi, u na siblings, u na vhabebi, u na vho malume. Fhethu. Hezwo zwithu ndi songo zwi dzhiela fhasi. Zwithu zwoṱhe zwine zwa nga vha zwi hone, zwine zwa khou itisa uri hu vhe na pfiripfiri muṱani, tshiṅwe tshifhinga zwi itiswa nga uri vhathu a vha ḓivhi uri mafhungo a ambiwa lini. Yeah. Tshiṅwe tshiṱori ketshi, muṅwe munna o vha o ya workshop, a tshi vhuya nga Ḽavhuṱanu nga madekwana, a vha o neta. Zwino a ri hei, ndi khou nyanga u tou ṱamba ndi ḽe zwiḽiwa ndi eḓele, ndo neta. Mathina a siho, mia hoyu munna mazwale wa mufumakadzi vho ḓa afha vha si mu fare zwavhuḓi, vha amba zwithu zwavhuḓi. Houḽa mufumakadzi o zwi fara. Nga murahu mufumakadzi a tevhela hangeini kamarani. Hezwi ono eḓela henefho, munna u vho soko pfa pfiku yo lila. Ni na zwine na zwi itisa zwone vho vha vhasadzi hezwo. Pfiku yo uri ndi khou lila, naho ndi si khou tou ṱavha mukosi. Munna zwi pfa uri muthu unga u khou lila, a ri mulandu. Ndi hezwi a tshi ri ha miavho vho ḓa lini hafha vha ntsema na mini na mini na mini. Zwino houḽa wa munna a ri okay, ndi khou zwi pfa marai ri tshi khou lavhelesa hetshi tshifhinga, ndo ni vhudza uri ndo neta nga maanḓa. Ndi khou ṱoḓa awela. Ndi khou ṱoḓa awela. Nda ndi khou humbela uri kha ri ntendeleni ndi awele, ri ḓo zwi attenda. Houḽa musadzi a ri a thi ndi ndimi yavho. Ndi ndimi yavho musi. U a zwi pfa zwo uri ho mufumakadzi ono bva mutalani wa mafhungo. Munna ha khou ri a thi nga attend. Hu tou vhori tshifhinga si tshone. Zwino zwiṅwe zwino ḓisa dzikhakhathi ndi u balelwa u ḓivha tshifhinga tsho dzudzanya mafhungo. Mafhungo ni nga si ri noṱhe no kwata na ri ni ambe mafhungo. A zwi konadzei. Dzibugu dziṅwe dzi a sumbedza uri arali na wana uri temperature i khou gonya, hu fanela na muṅwe ono ṱavhanya u khwitha. Hu fanela na muṅwe ono ṱavhanya uri ndi khou vhona ngori ri songo tshaisa phanḓa. Zwino dina ndi musi muṅwe a tshi khou fostela. Zwiṅwe vha ḓo wana a ri sokori ndi munna ono khou pfa uri hezwi zwithu ri songo tsha zwisa phanḓa. Tshiṅwe tshifhinga wa wana mufumakadzi a tshi vho ya a khwiḓa houḽa munna, ṱhamusi munna u khou ṱuwa hafho fhethu, a ri ndi khou humbula uri kha ri dzhie break, zwi nga si ite. Ndi khou tou dzhia goloi ndi vhe ndo bva. Houḽa ri a u iwi fhethu. Now hoyo munna u funa u thuswa nga Mudzimu uri a si vhe violent, ende thi khou promota tshithu. Mara wa zwi pfa zwo uri houḽa mufumakadzi u khou phusha nga nḓila i si yavhuḓi, u khou ṱoḓa hu tshi iwa huṅwe fhethu. Zwino ndi soko vhona ngori kha ri ḓivhe uri mafhungo a dzudzanyiwa lini hani, hune ra khou baleliwa kha ri ṱoḓe thuso. Mara kha ri dovhe ri ite decision. Nṋe wa munna kha ndi ite decision ya uri kana mini a thi nga rwi mufumakadzi. Vhafunzi, ndi mafhungo ndi manzhi nga maanḓa, fhedziha nga ṅwambo wa tshifhinga nda ndi tshi nga tou tama khamusi ḽa u tou fhedzisela ri ḽi sie na vhaṱali vhatikedzi vha Readers Pictures uri vha vhona vho zwiṅwe vho zwine khamusi a ro ngo tou zwi kwama nga minete mivhili fhedzi, ri vha ri pfukisele zwone a rona zwiṅwe zwe ra si zwi kwame zwine vha khou tama uri hezwi ndi fanela u zwi sia navho vhaṱali vhatikedzi vha Readers Pictures. Ndo vha ndi khou soko vhona u nga ri zwiṅwe zwithu zwine wa wana zwi songo dzula zwavhuḓi ndi nḓila ine society ya dzhia ngayo vhafumakadzi nga u ṱavhanyedza. One, vhukhakhi ha mufumakadzi ho vhifha u fhirisa ha munna. Musadzi a nga khakha tshe munna a khakha, mara hu ḓo phanisheswa musadzi u fhira munna. Musadzi ha lovha munna, musadzi ndi suspect ya uri o mu vhulaya. Ndeme ya mufumakadzi yo i ṱumanyiwa na u beba. A sa vha na ṅwana Hana value. Ende huṅwe vha ḓo wana a sina ṅwana e munna. Mara tshifhinga tshoṱhe nga maitele a vhathu ndi mufumakadzi. Kha vha lavhelese munna o lovha uri musadzi u treatwa hani. Ndi fhethu huṱukuṱuku hune vha ḓo wana vhathu vha hone vha tshi pfesesa, mara vha ḓo wana a tshi treatiwa huṅwe a tshi nyago dzhielwa na zwithu kana na dzigoloi. Huṅwe zwi vha na maanḓa ngauri ṱhamusi munna a huna zwe a to ita uri zwi sainiwe zwi ṅwaliwe fhasi. Hezwi zwithu zwi vha zwo khakhea nga maanḓa. Uri nṋe ndi khou ri mufumakadzi ndi muthu u ya khakha sa munna, mara mufumakadzi kha ṱhonifhiwe nga mushumo une a u ita tshitshavhani. Kha vhanna vhoṱhe khuwelelo yanga ndi ya uri please mufumakadzi a rwiwe. Kha ri vhe na nḓila ine ra nga dzudzanya ngayo mafhungo. Ndo livhuwa. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Khezwo vhaṱali vhatikedzi vhafuni vha Red Pictures, hey ya namusi na nṋe ndo guda zwinzhi nga maanḓa, huna zwiṅwe zwe nda vha ndi sa zwiḓivhi, fhedzi ḽa ndemesa ḽi ḽa u guda uri ndo vha ndi sa zwiḓivhi zwa uri mathina muthu wa mufumakadzi na muthu wa munna vha ya lingana. Ho to fhambana tshithu tshithihi fhedzi ngauri wa munna ndi murangaphanḓa kha hezwi zwiṅwe zwoṱhe. Aiwa vhaṱali vhafuni vhatikedzi vha Red Pictures, nṋe ndo guda zwinzhi kha ḓuvha ṋamusi, ndi sokou fulufhela no themba zwori na vhone vhoi vha ḓovha vho guda zwinzhisa. Hone ri tshi amba khamusi kha mafhungo haya a gender based violence, vha khou sumbedzisa vhafunzi hafha uri kha hu vhe na tshifhinga, kha ri ḓivhe fhethu vhupo na tshifhinga hune ra amba hone mafhungo, ra lugisa hone mafhungo ashu. Ndi iṅwe khuwelelo khulwanesa heḽo, ndi fhungo ḽa ndemesa heḽo ḽine ri fanela u ḽi dzhiela nṱha, ngauri vhunzhi ha dzinndwa dzine dza vha hone miṱani, dzipfudzungule dzine dza vha hone miṱani, mabulayo ane a vha hone miṱani a vha o vhangwa nga ṅwambo wa uri a ri koni u ṱhonifha tshifhinga na fhethu, ri soko ḓiambela zwo ralo. Arali u khou pfhi ndi muṱani ho ralo, hu na vhomazwale, hu na vhahali, vho na makhotsi munene, hu na vhana, vhone vho wana tshifhinga tsha u ṱoḓa u swikela hune vha expose munna wavho kana mufumakadzi wavho, vha vho amba maipfi a songo teaho uri ambiwe nga tshifhinga tshenetsho. Zwa sia muṱa houḽani na woi u si tsha ṱhonifha mufumakadzi, u si tsha ṱhonifha muthu wa munna. Zwino kha ri ṱhogomele na zwine ra amba fhethu, vhupo na tshifhinga, ndi zwithu zwa ndeme nga maanḓa. Ri ḓo fhungudza hedzi dzipfudzungule dzo no khou vha hone, hedzi nndwa dzo no khou vha hone, mabulayo no khou vha hone ane anga vha a vhafumakadzi kana na vhana na vhanna henefho hune vha nga vha hone. Tsha ndemesa futhi hafho ndi tsha uri musi vho ralo henefho hune vha nga vha hone, kha zwithu zwine vha nga vha vha khou zwi ita kha vhutshilo havho, kha vha dzhie tshifhinga tsha u sengulusa, vha sedzuluse uri na zwine nda nga vha ndi khou zwi ita zwo khakheaho, nga maanḓa ri tshi khou sedza kha miṱa na vhafumakadzi vho tou rali henefho dzimbinganoni dzavho, kha vha senguluse vha vhone uri ndi zwifhio zwine nda nga vha ndi khou zwi ita zwo khakheaho zwine zwa ḓo ntswikelisa kha uri mbingano yanga i si dzule nga nḓila yavhuḓi, kana muṱa wanga u swikele hune u si vhe kha tshiimo tshavhuḓi zwi tshi khou bva kha nṋe sa mufumakadzi ndo tou rali. So ndi zwa ndeme nga maanḓa vhaṱali vhatikedzi vhafuni vha Red Pictures uri ri kone u vha vhathu vhane ra aluwa na u dovha hafhu u ṱuṱuwedza vhaṅwe vhafumakadzi nga riṋe. Zwi bva kha riṋe, zwi thoma kha riṋe, a zwi thomi huṅwe fhethu. Ra kona u zwi bvisa ra zwisa kha vhaṅwe vhafumakadzi uri navho vha kone u wana nḓivho na tshenzhemo zwo bvaho nga kha riṋe. U bva kha nṋe Tendani Lady T wa Mshasha na mbekanyamushumo heyi ya Red Pictures, nṋe ndi khou ri haiwa masha ro shuma zwo lingana, thi ri a. Red Ice Pictures ri na vho hakhezwi vhaṱaleli vhatikedzi vhafuni vhayo kha ri vha roṱhe kha ḓuvha ṋamusi, ngauri riṋe ri vhathu vhatswu. The way le vhathu vha preacha Mudzimu u vha zwoṱhe zwi ḓo thusa mini ṱoḓa vha tshi vha tshifhinga tshino tshi vha tshimbila wo ḓa ahuna zwo no khou itea holo dzulo kha tshithu mona nga mbinga a zwi ambi zwori ndo bebwa zwi ri hole fhano ndo so hedzi dzi ministry they don't sorry my people shall die because of lack of knowledge hangori vhathu vha dziva zwo ḓala. Dziṅwe talent a ri wa Mshasha na Red Ice Pictures.